me vakamatea vei iko nomu lotu, ka kauta mai vei iko na bula e cabori taucoko kei na bula ni qarava na Kalou. O na sa na marama qo. Rawa vakacava ni o kerea vei au na wai, o iko na kai sala Jutia, o na kai Samaria, e sega ni tama, keda gone Amerika. Na vuna era vaka tu qo na kai Samaria kei Jutia, e vaqo, ra ka mai valu mai na mataivalu ni Siria. Mai valuti Jerusalemi, kauta vakavesu, ra qai tiko vakawati na ka sotia ni Siria vata kei ira na marama Jiu. Mai na kawa sucu mai kea, koya na kawa oqo e vakatokai tiko o ira na kai Samaria. Vei ira na Jiu, o ira qo na half-caste. Vei ira na Jiu, o ira qo era vakacacana na vanua o Isireli, Jerusalemi. O ira qo era kawa beci, o ira qo era manumanu vei ira na Jiu. Baleta na cava? Because they were half-breed. Koya e sega ni veiriti kina o rau. Ia na siga qo, a deny-taka kina na Turaga na veiwekani ni veivakatauvutaki beka se veicava tiko, qai vosa ga o koya vua na marama ni Samaria. Tukuna mai na marama qo, e rawa vakacava? Rawa vakacava? Sa mai lesuya na Turaga, qai tukuna vaqo, yalewa, ke o kila e vosa tiko yani qo, solia mai na wai qo. Baleta ke o tovolea na wai au na solia vei iko, koya qo ena tovure na bula tawamudu. Koya qo, taki nikua, taki ni mataka, gunu nikua, gunu ni mataka, na karamaca tu ga. Sega ni kila tiko na marama qo, koya e vosa tiko mai ya. E lewa na use. E nona na wasawasa. Haleluya. Koya e lewa na toa i Vutamu. Koya e lewa tu na drodro ni wai kece ena ruku ni vuravura qo. Ke sa kaya o koya, tacabote mai ke, tacabote mai. A tukuna tiko ga na marama qo, e sega, sega ni rawa, sega ni rawa. Tabu. Veiwekani, au vosa tiko nikua, meda vakadeitaka na noda qarava na Kalou, meda lotu dina. Ka e Same wase 12, lai wilika i vale na kena bau sa na cavuta yani na tikina e 1. I Jiova, mo ni ia na veivakabulai, ni sa oti na tamata lotu dina ena vuravura oqo. Sa yali ko ira era lomadina mai vei ira na luve ni tamata. Sa yali nikua. Era sa oti na tamata lotu dina. Qarauni koya na nomu itokani. Ni o koya na kauti iko ena vanua me vakacacani kina nomu. Qarauna na nomu friend. Ni o koya ena vakawelei iko mo calata kina nomu gauna ni masumasu. Qarauna na veitalanoa o dau cakava. Levu na gaunisala ena vakayagataka mai na tevoro me na mai vakawelea, vakasesea kina, vakamedrea kina nomu vakabauta na Kalou. Nomu masu nikua ena itatau ni ulutaga oqo. Qarauna nomu lotu. Haleluya. Sa sega e vuravura oqo na tamata lotu dina. Karua ni Timoci wase 3 na tikina e 12. Ko ira kece ga era sa lotu dina vei Karisito Jisu, era na vakacacataki. Era na vakararawataki, era na sotava na dredre. Na tamata lotu dina, kena sign tiko, e levu na mosi, e levu na tagi. Ia kua ni leqa, na walova, na wai ni matamu kece e turu, e tabu e na Kalou ka maroroya, baleta na cava? Ena sotava ka sauma lesu na nomu dredre. Na gauna keirau sa solia kina neirau bula, 1972. A lai vakasucu i valenibula na noda talatala. Tukuni yani vei au sa lai vakasucu, au cici mai. Au raica ni se qai sucu oti sara ga na gone. Dua na gone tagane e bulabula. Mani keveta mai na lewe ni Idia qo mai Vasilino. Qai liga i dua tani. Nona tu cake qai lutu sobu ina floor na itauwelu, mani cuva, ni rui roqota liga i dua tiko, cuva sobu me tomika cake na itauwelu. Qai sisi sobu na gone qo, qai vakanau ina floor, cuvuta na floor, mate vakadua. Se qai toso mai ka kamikamica ni qaravi Kalou. Sa rogoca e levu na vosa qori, na nomu biuta na lotu nei tamamu, na nomu biuta na lotu ni nomu kawa, na nomu biuta, na lotu qo, na lotu ya. O sa lai lotu qo, na dua na lotu qo, na veiwekani, na levu ni dredre e sotavi ya. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni sa qai vakoti au dina meu qarava vakavinaka na Turaga o Jisu. Au sega ni qarava na Assemblies of God, au sega ni qarava na italatala, au qarava ga na Kalou sa bula. E kila tiko na bose. Io, sa toso nomu qaravi Kalou, mo yalodina vua na Kalou. Ena levu na mosi ena takoso mai, ena levu na dredre, koya e dau soro kina vakarawarawa na tamata. Au tukuna tiko na noqu vunau tiko mai Ra ena yakavi ni Siga Tabu sa oti. Au tukuna tiko na iotioti ni noqu vakasama, mo tagane mada. Tagane mada. Na vosa nei Tevita vei Solomoni na luvena, ni tataunaka tiko na itutu vakaturaga e Jerusalemi. Tukuna tiko vei Solomoni, na tutu qo e sega ni rauta na tamata malumalumu, na tamata dadatuvu, na tamata rawarawai rawarawa. Na qaravi Kalou tale ga na veiwekani, e sega ni rauta na tamata sorosoro rawarawa. Lululu mada vua koya bau voleka tiko vei iko. Da raica mada na imatai ni Pita wase ni 1. Lega vata kei au. Matai ni Pita na wase 1. Iperiu, Jemesa, a qai lako sara na imatai ni Pita wase 1, mai na tikina ga e 3 ki na 5. Da wilika vata na tiki ni Vola Tabu oqo. Sa voleka sara ni oti noqu ivunau. Rua, tolu. Tikina e 4. Tikina e 5. Na veiwekani, na Kalou ni o qaravi koya tiko, e sega ni weletaki iko. E sotavi iko ena mada ga ena bula oqo. Ia e ke ka tiko o Pita, dou tudei baleta na nomudou ivotavota tale ga sa maroroi tu mai lomalagi. Dou tudei ena vakabauta, dou maroroi kemudou ena veisiga, dou vakaukauwa, baleta na ilakolako oqo e sega ni cava ga ena ilova ni lase, e sega ni cava ga ena ibulubulu ni sotia, na ilakolako oqo ena cava ena mata ni Kalou. Ilakolako oqo ena cava ena mata ni Kalou. Ia ni lai cava, e cava e dua na vanua cecere, baleta o qai lai veisaumi tale o iko. Veisaumi ena cecere ni nona loloma, qai vakalougatataki iko ena vanua sa vakarautaka me nomu. E vakarautaka nomu mansion mo lai tiko kina, e vakarautaka nomu koro o Jerusalemi mo marau kina, e lai vakaiukuukutaki iko ena kena lagilagi cecere. Me baleta tiko na nomu vosota ena dredre e vuravura oqo, e lai veilaveti cake kina i kea na Kalou. Veiwekani, e sega ni ka wale na qaravi Kalou. Vica ga na vakasama leleka au na biuta vei kemuni. Na imatai. Kauta ga mai na tikina e 2, 20 kei na 21. E dua na ka e teqetaka mai na marama oqo. O iko, o vinaka cake vei ira na neimami qase ko a solia na ulunivanua oqo me keimami dau lotu kina. Dau qarauna na object ni nomu lotu. Vakasama ni nomu qarava na Kalou. Na qaravi Kalou, e sega ni o koya ga mo qai mai curu i valenilotu, o qai rokovi koya, a dokai koya kina, sega. Na qaravi Kalou e ka ni dua veiminiti, e ka ni veisiga, e ka ni veimacawa, se o tiko i loma ni valenilotu, se o tiko mai vale, se na buca ni valu, se vei ga na vanua e tiko kina. E ka bibi na nomu senita ni bula, ni o qaravi koya tiko na Kalou sa bula. Ira na marama oqo era dau qai mai lotu. tu ga ena ulunivanua oqo. E savuti koya na Turaga, e tukuna vaqo, ena yaco mai na gauna era na sega ni lotu kina na tamata ena ulunivanua oqo, se na vanua era lotu kina na Jiu mai Jerusalemi. Sega. Sega. Qarauna na nomu takete ni qaravi Kalou. Levu na gauna vei kemuni na turaga kei na marama, eda qai qaravi Kalou ga ni sa vinaka tu na draki, ni sa tu na ka taucoko, sa qai totoka na draki. Ni so na gauna a lai katabu tolo, a mosi tiko na ilakolako, e vaka e yali na qaravi Kalou. Levu na gauna e lai tao o vuravura ena veidraki taucoko, da bau tao tale tu ga kina. Takui o vuravura ena kena marau e cakava tu o vuravura, da takui tale vata tu ga kina. E veiveisau tu na roka ni noda lotu. E sega ni dua ga na iyaloyalo eda vakaraitaka tiko. Dua na roka ena macawa qo, dua ena macawa mai qo. Na veiwekani, e tabu ya ena qaravi Kalou. Tabu. Ia sa qarava na Kalou, qarava sara ena vu ni yalomu taucoko. Qarava. Kua ni veimama, kua ni tolu na ikava, kua ni dua na ikava. Qarava 100 na pasede. Mai na Moniti ki na siga Moniti. Marama qo e teqataka mai na ulunivanua era dau lotu kina. Tukuna vua na turaga, yalewa. Qo, sega. Sega. E dau vosa vakalevu vei ira na cauravou na gone yalewa. Dau mai cabora nodra bula na siga Moniti, bogi ni Siga Tabu. Siga Moniti da raici ira, ra tu tale na kena bula makawa. Da tukuna vaqo vei ira, kua ni o qitotaka na Kalou, baleta ni sa oti na loloma, ni sa oti na ka taucoko e dau solia vakayauyau mai o koya, ni sa lai tekivu drava mai na ilakolako, ni sa yavia lesu mai na dali ni loloma, qarauni iko vakavinaka. Reason being, ni dau solia tiko vakabalavu vei keda na loloma, baleta e nanumi keda ni da tamata ga, o koya e Kalou. Yaco tiko na lotu i Lautoka e dua na Siga Tabu. A lai tini na ivunau, a taro bula na italatala. Tukuna tiko vaqo, e dua na, e vakaraitaka tiko vei au na Kalou, e dua na turaga e dabe tiko e muri qori. Ni kava ni dabedabe, voleka na iotioti. E kacivi iko tiko na Kalou mo mai lotu, mai solia na bula. Yaco vakarua e loma ni valenilotu qo na draki qo, dua ya. Qai nanuma na cauravou qo me lako mada me lai qito, a lako ena timi ni Maori i Viti, i Lautoka. Baleta ni tiko ena timi ni Lautoka me qito vata mada kei ira na Maori, bogi ni Siga Tusiti caka na lotu, qai mai solia na nona bula. Baleta ni vinakata tiko me oti na qito lai caka na pati ena bogi. Sa oti. A lai qito, sega ni solia na nona bula, kaci tiko, kaci tiko, kaci tiko, sega ni rawa. Vakadonui koya tiko ya na cauravou qo. Moniti sa lai caka na qito, lai qito. Oti na qito sa lai caka na pati. Lai pati. A oti taucoko na pati kei na kena marau kei na iukuuku taucoko, sa qai taceba vakamalua tu mai me lako i nodratou. Sivia na gauna. Sega ni kila vakavinaka na gaunisala e lako. Tautauri vakamalua sara mai gaunisala. Bera ni yaco i vale, sivita o koya e dua na wavu. Tacaqe i kea na yavana, qai lutu sobu i ra. Siga Tusiti, koya nanuma o koya me na qai mai lotu kina, a qai lai kune tu na yagona i ra. Sa yali ruarua tu na yaloka ni matana. Mate. Kena ikarua, kacivi koya tiko na italatala me vakadeitaka na nona bula ni qaravi Kalou. Tukuna tiko ga o koya, sega, au na qai cakava tale. Au na qai Siga Tabu tale mai qo. Sa dau matau vei keda ni da dau vinakata me da yaraneke. Kakua ni yaraneketaka na qaravi Kalou baleta ya na nomu lotu ni veiwekani vata kei koya. Bogi ni Siga Tabu ya vodo motokai lesu i Nadi, kei na siga Moniti lai vodo motokai lesu mai, mai cakacaka ena FEA i Lautoka. Dau lomana i lomalomo, o na raica ni o dau takoso i kea, e vica na gaunisala ni didi, e dau takosova na gaunisala ni lori. Dua vei iratou ya sa makataka tu na Kalou i keri, daru a sota kina. Bera tiko mai na takoso ni gaunisala ni didi ya, sa curu e dua na vi ena loma ni nona jakete koya e dara tiko mai. Qai limaiduataka tiko na motopai, vakasaga tiko o koya me mokuta na vi ena loma ni nona jakete i loma. Mani tara yani na sala ni didi ya, tautau tiko na uca, qai sisi na yawa ni motopai. Na ceba ni taya kei na ceba ni motopai ni sa davo sobu. Qai tukuna tu mai na duru ni FEA ga, koya e lai cakacaka tiko kina e Lautoka, mai davo sota nikua. Sa kila na veiwekani, na nodaru lotu ena sega ni sorovi iko vakarawarawa na Kalou mo calata na kena tawamudu vinaka. Ia ni daru sa dre tiko ga, a vakadonui kedaru tiko ga, ena takosovi kedaru.